sẹ na ye na, wẹ kue rhie aro lele otọ. Wa bẹghe. Ẹdẹki, uyinmwẹ ne ọ i wa yin na, oduẹ ma vẹ mẹ rẹn, yeye, ọ ma vẹ mẹ rẹn. Ẹi mẹ wẹ ne imẹ ya tọghe mwẹ o. Hin, imẹ te wẹ imẹ ọkpa bẹghe ẹre. Ẹn? Ne Ẹdẹki, iran i wa khian ọzuọ fi ẹvbo. A gha gu ẹre guan, ẹmwẹ ne a ta yi. Ọ gha vbe gu ọmwa guan, ọ ye vbe miẹn ọvbehe rẹn ta. Ẹ zẹdẹ de ye uviẹn, iran i wa khian ọzuọ, iran ọmọ na mu rhia. Vbe I loghe irẹn na? Ne uwẹ ne emwi ne uwẹ ye kokoko ne imẹ ta vbọ. Mẹ ma yayi, vbe ọ ya mẹ tian vbe ọkaolotu yan ima. I ma yayi yeye. Ẹ sẹtin I gha vbe ọkaolotu yan ima. Ah ah, vbene irẹn ye na, vbene irẹn wa ha na. Ẹ o, I ma yayi. Ne uwẹ wa ta na, ọnii ọkpa vbọ. Boy, ọ si ima nọ nian, wẹ wo si ima nọ. Ọ ke ne ima nọ ẹn. Ẹ, uki ne ọ i wa kpokpo irẹn na, ọ ke ne ima nọ ẹn, emwi ne ọ ghi lọghọ rhunmwuda ẹvbo ghi ima nian, ẹvbo rẹn wẹ ọ si ima, ẹ nọ. A ma na nọ ẹn, a wẹ ọzuọ ne iran ya ghẹ, iran vbe a ya ẹre ghi ima. Ọ ke ne ima nọ ẹn o. Vbene ọ ye na, wẹ igho gi mẹ nọ ẹn nian, ne do su ise ye ọmọ uhunmwu. Yẹ ti wẹ. Irẹn, erriọ umohan, ọ sa gha da nẹ ban, u fẹko a tae, ọ sẹ eke ne ọ ye, u mẹ tita, imẹ a nẹ yẹn. Imẹ a nẹ yẹn. Ya nọ ẹn, ẹmwẹ ti wẹ emwi rhọkpa, ya nọ ẹn, emwi ne ọ ghi lọghọ ẹn, ẹki uki ne ọ i wa kpokpo irẹn vbe ẹvbo na. Eh? Mama o, mama, ọta ọkpa ni khian te nọ wẹ o. Wẹ, ma ya gba kun ẹn, sokpan ọkpa nọ, I na tama iran wẹ imẹ, ẹ ọ khian mẹ te nọ wẹ ọta na. Bọsu, I gu ẹre guan. Bọsu o. Sophie dey chat, na boss na, wetin dey worry you? Which one be say na boss? You calm down now. When I dey allow this issue, remember say una tell me say na me go fit ask her. You calm down. Bimẹ ya nọ. Boss. Vbene ima ya gba koko wọn pepper soup, rhie pepper soup, gie hu ewe khian. Ọ ma, e ghi ye vberriọ boss, uwẹ i si egbe wan kẹ, you no dey draw body. Boss, ọ ghi sunu na. Ku ima gu wẹ wa ye fuẹn. Ha! I say I go ask, wetin dey sup? Mẹ ma ghi understand. But so no gbe ma guan. Abi eto kun mi? Talk to us, we are your girls. Eh? Wẹ boss ima. Gbe ma guan, emwi rrọọ ne u khian tama ima. Guan mi, tama ima. Gbe ma guan, wa mu emwi lẹ ne ima ba. Say it out. La wo wo. Mama, ena emwi iran ne ọ sunu na, ẹ wetin mẹ ma understand, rhunmwuda mẹ wa yerre, I wa ye yerre. Ke ẹdẹ ra dee ne a ya miẹn ọvbokhan okpia ni vbe odẹ ni. Ke ẹdẹ ra dee, u ke ru vbene na, ọmwa ne ọ khuọnmwi do ukpu. Mama, vbe ọ sunu na? Iye ima wa khin na. Iye ima wẹ khin, wẹ gu ima guan. I te wẹ I tama uwa. Iran na miẹn vbene ọ ye na nian, I gha gbe ẹre ma uwa. I to ghe ma uwa. Ke ẹdẹrriọ gha dee, I ya dẹghe ọvbokhan okpia ni. Egbe ma dẹ gbe khian egbe. I ma emwi ne ọ sunu, I think I'm falling. Mama, ẹ fọ. Mama, ẹ danmwẹ gbe ẹre. Ẹ ku yo, ẹ ti ro viọ o. Mama, no try am, pepper soup go enter person eye o. Mama, ẹ danmwẹ, ẹ danmwẹ. Mama, you no fit fall. Ha! You no fit fall na. Fall, eh. Ma i fall, eh. Wa ya fall. Mama, wa he wẹ. Mẹ lele ikpia. We don go for guys. Eh? Ugbia a mu ima gbe otọ a? Eh? A mu ima gbe otọ. Egbe emwi na ma khẹke nian. Mama, e no make sense. Bọsu, na because you be our kalotu o. Na because you be our kalotu. Mama, no try am o. Mama, so wait, mama. Mama, so wait, mama. Igwe this year, better. It's okay. Kala na bubu. Mo ni agbọn na. Igho ne u gu mwẹ monitor Edosa. Gu mwẹ rhie aro lele vbe ẹvbo na, eh? U gu mwẹ find out te ọ lele girl ọvbehe. Wọn, wa i monitor ẹre ne ọ do give me the feedback. Ghẹ, I trust wẹ na khama, ne u vbe ya khama iran. Ama. Abi o. Ọma, ọma, ọma khian. U give me feedback, I wa rre owa wọn. Eh. Wa gualọ. Bros, dọmọ. Brother. Ẹhẹn. Rhọkpa, wa gberra ban ne wa hun, ne ọ ma wa tie ni mwẹ. Wo wa na. Ọ ma tie uwẹ owa na. Ọ ma tie ni uwẹ owa na. I gha re ni mwẹ, you know. Abọ mẹ be wo wẹ baba, baba rre, ọ ye ne gualọ. Ẹ mẹ ta na na, ẹ mẹ ta na, I wẹ vbe imẹ khian ban. I na họn, wa tie mwẹ, wa tie mwẹ, na wẹ, ah, ekana na tie mwẹ na. Ẹ mẹ na te ghẹ dia, mẹ ọmwa rhọkpa. So, ma rhọkpa. Understand? Ọ gha tie wẹ ma na. Brother, come on. Ọ gha tie owa na. Iran vbe okhuo na nian. Ọ na sọn vbe ibiẹlẹki okhuo ne ọ lele ẹdẹki, ọ lele ẹdẹki rre. Iran ni gbinna yo gbinna rre vbe ẹvbo na. Ọ wa gha tie ẹre. A ẹdẹki ọ gie ẹre. Mama, no problem. Ẹnu wa o mẹ fẹfẹ o. Ẹnu wa o mẹ fẹfẹ o. Baba oyi, avbe ne ọ yan ẹvbo, wa wa yan ẹvbo na, wa gbe ne ọ khian, wa gbe ne ọ dee, avbe ne ọ ye vbe uwa, agbera gbiri ne ọ yan ẹvbo, I wẹ ne I do rinmwian uwa. Ne uwa khama ọkaolotu uwa ghẹ ki, ne ọ zẹ okpia ọkpa kha ni wẹ mu ẹre. Ọmọ mẹ wa vbe si ni gu si mi okpia, ọ na wẹ imẹ, mẹ ne ọ gu ọmọ khian, I wẹ ọmọ ẹta lọ mwa. Wa khama ẹre, rhunmwuda wẹ irẹn wa yan, irẹn ghi wa gbe ne ọ khian, wa gbe ne ọ dee. Wa gu mwẹ rinmwian ne ọ si ẹmwẹ. Ọ na wẹ ne I ta. Lare, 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 wa fi obọ ma wa. Wa fi obọ ma wa. U te wa vbe na mwa ni kpa rugbe, u zuọ. U gu ẹmwẹ ẹdẹki ne u khama, a ma gbua. U do gi uwa ẹre ne uwa gie. Ne ghẹ fi obọ ye ọmọ unu, rhunmwuda ọ fi obọ ye ọmọ unu ya rrie ẹre. U do gi uwa. Kunu ẹ. Wa khama ẹre. Wa gie, ne ọ wa kọn a. Ne ọ wa ma kọn, wa ma gu mwẹ tọ na mẹ, wẹ ọ miẹn ọkaolotu ẹ ma nọ nọ ẹ. Oh, ọ rhirhi kpaegbe, ẹ tugbe a si ẹre. Wẹ a miẹn ma nọ tuọ wẹ ọnrẹn. Eh? Vbene ima ru wan na, ọnii ma ru ima. Ẹ do ma kọn. Wa si ẹre nọ khian. Lare vbe uwa na, u vbe wa mudia khọ owa, ye bọ wa dee, vbọ sunu? Eh? Wa na wẹ ne mẹ wa do mudia emwa na ni ya khọ owa. Boss, la wo wẹ dẹ. Ọrẹ ne ima ru ima ti ma ọsha. Vbọ khin? Ima ru ima ti ma ọrẹ wẹ. Ẹmwata gele nọ wẹ, u lele Ẹdosa. Rhunmwuda, I wa ẹzọ rre nodẹ, ọ wa van nọ, kherhe ọ ma gi sẹ ọsiẹn. Ọ wu lele igba khian irẹn, ẹmwata gele nọ a. Wẹ lele Ẹdosa, boss, la wo wo ra tuẹ mẹ ma. Boss, wẹ lele ovbi amimi nia. Nọẹ, boss, I wẹ I wa nọ wẹ rhunmwuda vbene egẹ ne I wa ya rre nodẹ, vbene ọ ye vbe pọki ni, vbene ọ wa ya rre do a gbe olighi nodẹ. Vbe ẹdẹ emwi kherhe ya va run, but na wa wẹ ne I si ẹre nẹ, na ka do nọ wẹ nẹdẹ ẹmwata nọ. Dẹkẹ ẹdẹ na sẹ, eh? Boss. Mama, wẹ lele okpia, wẹ lele ọvbokhan okpia ni. Ẹ, wẹ lele ọvbokhan okpia ni. Boss, wẹ suẹn lele okpia nẹ. I wa ẹzọ wa, ọ wa van nọ, I wa ẹzọ wa mwẹ mwẹ. I ma understand, ma gu mwẹ na gbe. Rhunmwuda imẹ ẹmwata nọ rrọọ, ọ ye mwẹ wẹ ne ima nọ. Let us know na, explain to us, we no understand. Uwa ma, unu gba mẹ khama uwa wẹ, iyẹn ọyọ na ne uwa dọni, ikọmọ na ne uwa dọni, ne uwa lẹgbẹ jẹ otọ na, unu gba khama uwa. Ibabọ la ọgbia, unu gba khama uwa. Kẹ uyinmwẹ uwa, uyinmwẹ ne ọ bun ẹre, kẹ ne ọ ma rrie ẹvbo na, ẹ rrọọ. Wa la vbe ne a do kha wẹ, mẹ ọ do yi uwa ke, wa la vbe otọ na, wa dẹgbe la, wa dẹgbe la, wa vbene uwa na, wa la jama. Ipa, uwẹ i go ba na, vbe i khin na? Ugo la ra ivẹ gbe a. Ah, ẹ i rọ vbe mwẹ pa, ẹ i rọ vbe mwẹ pa. Boss. Ah. Say something. Mẹ. Mẹ. Ibabọ la, ofẹn ni, ofẹn ne ọ tua gbe a. Iye, ipa rọ vbe ọmwa gbe, vbe i khin na? Wa la vbe, I ma na do kha wẹ, mẹ ọ yi uwa ke rre ẹvbo na. Otọ mwẹ na, I gualọ mwẹ ne I ke rre ẹvbo na. Wa la vbe, wa vbene uwa na, wa kpa emwa rre. Ọma ne uwa kpa. Epa, stop it. Epa, tọ ẹ. U talọ si pa, ẹ bẹ gbe ihu wan ghe wẹ. Ẹ lẹ wẹ gba butu mẹ mẹ. I na wan nọ a. Ẹ jẹ pẹta wẹ. Wẹ wẹ he fa hun na nia. U guan si uta, ẹ tẹtẹ tọtẹ ihu wan ghe wẹ. Amu ha so fọ. U te suọ suọ. Wẹ na tọ. Wẹ wẹ ke fa hun na nia. Wẹ na tọ balu be so ya. Te suọ suọ. Ejọ nọ ma ne gbe. Ejọ nọ ri ofe. Wa gakpa. Mẹ wa ro vbiẹ. Vbe otọ mwẹ. Ibiẹka, wẹ wẹ, I ra khama uwa wẹ, ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe ọ wẹ wẹ. Do wa ma mẹ vbe na, wa gha rẹn mẹ, wa ya nọ lẹga, I re emwa ne uwa ro vbiẹ ni, wẹ, wa ọkpọnugbo gbe kan mwẹ. Ma vbe wẹ rọ ni, uwu imẹ ye zuọ zuọ. Ọvbokhan, wa ọkpọnugbo kan mwẹ. Wa ọkpọnugbo kan mwẹ. Irẹn vbe aro, ẹ ma mu, ẹ ma rhie wẹ Japan, ma nọ Japan. Ọvbokhan, wẹ. Deghẹ wẹ ne I ya ke do rre, I mobọ vbe miẹn wẹ vbe odẹ, you know. So, I do ghẹ na wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Yeah. Sokpan ne imẹ ya ghe vbe uwẹ, wa bẹghe mwẹ, u do a pretend. Avbe gbigbo wa ogbo vbe iwe ni, u ni avbe grigri ni ne uwẹ wa ru ni. U ba do a ru ghẹ, a mu owiẹ okhin. Sokpan wẹ na mẹ mẹ wẹ, grigri ne uwẹ wa ru ni mẹ wẹ mu wẹ. I wẹ ọmwa mwẹ, I talọ ọmwa, ọghe mwẹ ko khian, I gbinna, I ru grigri. Iya ọnii wẹ. Uwẹ ẹmwẹ ọ talọ ọmwa, ọtẹn mwẹ ne kherhe wẹ wẹ gba rre ẹvbo na, ọ wa bu imẹ odẹ wẹ, ne emwi ne I ya wẹ ya ru, ne ima ni miẹn wẹ miẹn mwẹ. Ọ wa gberra gberriọ okhin. But I do ghẹ, ọ kẹ mwẹ ya wẹ mwẹ wẹ nẹ, imẹ tin do wẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe bu imẹ odẹ, I do suẹ. Sokpan eni mẹ wa tae wẹ, ẹ ghi gbinna o, but vbene u ka wa ya live life wẹ, ẹ i pretend. Mẹ wa like ẹre vberriọ. Ọ ma rẹn nẹ, sokpan I wẹ ọmwa mwẹ. Ọ ma do kha vberriọ, sokpan wẹ i pretend. Ẹdẹ ki mwẹ. Degbe mu. Fine girl. Ya bọ. Ẹ rhọkpa egbe a mu. Ọmọ nọ mo se. Ẹ ye bọ ka mu, wa si gbọ ni. Ija. Igu ẹguan. Sikẹrẹ. Sẹgẹ. Ẹ ma da rẹ gu ẹguan. Tigwe. Wẹ. Tigwe nu tigwe. Ẹ tigwe. Sia, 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 sia. Sia. Wa si gbọ na. Sia, sia, sia. Ahian. Wa sẹ iran, ahian ni ma ma. Iran do mu vbe ya gha vbe odẹ. Mama. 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 Ọ ka khuọnmwi a? Vbọ sunu? Ẹ wẹ na hin na. Vbe ọ vbe khin na? I ma ka khama ẹre ghi ya mu ẹre koko gbọn ọkpa ni a gbuẹ. Uwẹ mwẹ gbọ. Igu wẹ guan nu kpọlọ na kere, ẹre wẹ gba. Ọmọ kere ni unu gu mwẹ gberra. I gha wa gbuẹ na, I rhọkpa ẹre la ẹre dian. Mẹ. A wẹ, a gbuẹ. Igu wẹ, ọmọ kere ni. Ẹdẹki, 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 dele, idia, ẹvbo. Ọ ya vbe te kpa, oghọghọ ghi ye gu mwẹ ghọghọ. Ni gu wẹ ghọghọ, dọghe nọ. Ọ ya vbe te kpa. Wa kpari. Oghọghọ na ni gha ta ye vbe ẹkpo yọ. Ẹdẹki, wẹ na khama wẹ, uyinmwẹ ma gba, uyinmwẹ ma gba. I ma rẹn wẹ Osanobua te a ye uwa ya sẹ kha mẹ. A vbe do suẹn nẹ nian wẹ, ne uwa gha ta ẹghẹ ni wẹ ẹmwata nọ. Wẹ vbe sunu. Ogieva mwẹ, ẹ unu mwẹ na kpẹ na a guan sin. A wẹ Ẹdẹki de vbe Ẹdẹki, iran wẹ ọdiọn na wa wa. A wẹ igue na te wẹ ne iran fuẹ. A wẹ ọmwa ne ọ fian wẹ emwi ọnọkhuọn mwẹ khama iran wẹ, wẹ a yo, wẹ a yo. Ne a ya talọ sin ogieva mwẹ. Ete de nẹ, Ẹdẹki hu kua unu pu, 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 pu. A wa wa, ọ ma rhie evba khuẹ, unu hia na wa white. Iran wa tama mwẹ na wẹ emianmwẹ na tie epilepsy. Eni wan sọn muẹn nọ wan. Iye. Ọ na te kpa te a gua viọ vbọ. I gha gu wẹ guan ẹghẹ ni, ya gu wẹ guan, ghẹ gu wẹ guan, ghẹ gu wẹ guan, u kọ sẹ dan hin wẹ re. Ẹmwẹ mẹ nọ a. Ya wa tẹ mwẹ dẹ kire vberriọ na, ọ kẹkẹre ne u ye kpa gbe mwẹ. Ẹmwẹ ne mwẹ. Uwu mọ kpokpo ẹ. Wẹ wẹ ne ima wẹ ke a ku. U ma he bude ne egbe gba na dẹ. Mẹ ma bude ne ọ ma dẹ. Emwa hia ne u bọ de vbe ẹvbo na ne eso iran lẹ ẹvbo na rre nẹ. Ẹ ọ siẹ, ne u gu mwẹ ghọghọ wẹ I te khian I ma ghi yo. Ne mo ghọghọ mẹ gu wẹ la, la wa wẹ viọ ayọn rre. Ọ ma eso gha yọn. Emwi hia wan yọn ya, wẹ te vbe ghọghọ kẹkan. Iran wẹ emwa ne Osanobua ye mianmwẹ ni wẹ ya wẹ a dia agbọn. Iran wẹ ọ ghi iran zẹ ye. Iran wẹ ọmwa ne ọ ya ho aro, ne ọ ya mu unu susu ọmwa ne ọ mianmwẹ unu. Iran wẹ ọ ghi iran ne ọ tua sẹ. Ọni ọ tua sẹ. Ọni ebo tie kiss. De ti kiss, de kpa. Mọ mo sa yọ dagbọn, wa ghẹ ẹghẹ nana, a o nọ fua nọ ru egbe wẹ a viọ ladian. Ọ ghi iran te kpa. Te kpa. E kiss emwi, emwi gha lele khian. Ọni a tie contact. Mọ Osanobua wẹ ọ ma kọn wẹ, kọ wẹ a contact. Ighọghọ nuẹn sẹ nẹ. Ẹ na, ya fia yọ rre na, emwi ne u miẹn oghọghọ na hin. Ẹ, oghọghọ ya fia wọn. Wẹ i fia yọ rre na. I te kpa. Ẹdẹki de, ẹdẹki. Ma ya do so wa. Wẹ a khian. Wẹ a miẹn wu fia yọ rre, ya do so wa. Wẹ a khian. Ọ ma gu ẹguan wẹ, wẹ ro ne gu ẹ. Ọna uwẹ wa ya ye, a wa tẹ emwa ayọn, tẹ emwa ayọn uwẹ. Ayọn gbe uwẹ a? Emwi ya wa wan ayọn. Ya do a rrie owa. A wa tẹ ẹmwẹ kherhe ladian ayọn. Ya do a rrie owa. Ẹ je owa do tota. Erriọ ra wa duẹ lele ẹvbo na zẹ, ọ zẹ na, ẹvbo na ye emwa ayọn wa za hihi. Erha wa mu ayọn ya ne ọ rrie ẹvbo na, ayọn wa rre, a ẹzọ wa rre, ẹzọ do amwẹ a rrie iko, erha wẹ, ya viọ ayọn rre. Ẹvbo eso rrọọ ne wa miẹn iran wa ayọn vbe aza, erha ma gie ru ima na amwẹ vbe aza. Ọ ya, ọ ya unu lọ efo ke wu. Ọ sẹ ọ wẹ dẹrẹ chemical na ba mọ, wa tie oyelubọ mẹ rre, ọ wọ fa mẹ gbe otọ nẹ, a ma kaka kpẹ, wa yun ye vbe na da. Gu ẹre ghọghọ ka ya viọ ayọn rre. Hey, ọ miẹn mwẹ te khian, sa wẹ si. Ah, iran o. Iran o. Ẹ la rre nẹ vbe ye mwẹ. Ẹ, vbe a họn nẹ, iran wẹ te ẹdẹki wa dee. Ii, a o mwẹ vbe eva, ẹ i ya dẹghe ẹre. Ẹdẹ ọkpa I wa khian dee o. Irẹn vbe avbe iran nọ silo lele egbe khian. Ọ wẹ vbe a vbe ne usun. Iran ne wa gba khẹ mwẹ odẹ o. I wẹ ne I gberra. Iran wẹ vbe a rrie, iran khian gu mwẹ egbe na. Ne iran wa ya du ẹre ni, ọ na wa de gbaghada, ọ na wa suẹn niẹn, ọ na wa suẹn niẹn. I, ẹvbo vẹrre, ẹvbo ni khin. A i zẹ ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ẹvbo ya na tulẹ mu, ne vbe do ya si iran. Ẹn, ọni rhie ma wẹ ẹmwata nọ. I, ẹvbo na i vẹrre, ẹvbo vẹrre iran ghẹ yọ ye ni ẹvbo otọ, ẹvbo ya na i rhulẹ kpa. Vbene ẹdẹki wa titi sẹ vbe ore na, emianmwẹ dan rẹn wa ya gbobọ ye. Iye, iwẹn na, ọ gha ru vbenian na. Ọ miẹn emwi ne ọ miẹn nẹ na, ọ te ke emwa, khian sẹ emwa, ọ de ọnii nẹ, ọnii nẹ. Erriọ ne ọ gha miẹn. Bu ino vbuẹ, bu ino vbuẹ ne ghi lele khian, ne ya guọ viọ, rhunmwuda iran wẹ, ọmwa ne emianmwẹ ni ru. Ẹhẹn, egbe ọre ban ọ gha rre eke ne ọ ye, asẹn, asẹn ọ ghẹ de yọ unu. Ọ suẹn niẹn, ọ vbe wẹ, ọ gha de, ọ gha de, ọ gha niẹn. Ya ru vbene u kha wẹ ẹse. Ọ ma. Kọ wẹ iran do. Wẹ iran do. Ẹdẹki. Bosu! Ale, ale, ale! Ale, ale! Ẹdẹki. Ẹdẹki, bẹghe wẹ nẹ ladian, ladian, ladian. Ẹdẹki. Sẹmi, emọ ni ladian. Ladian, gie ekhue mu wẹ, mọ, ladian mọ. Ladian, gie ekhue mu wẹ. Han? Ẹ u fo mwa gbọn ladian. Wa i gulẹ, wẹ ma mẹ dẹ wẹ. A wẹ ma ye gbe uwẹ, gie ekhue mu wẹ. Wọn, a wo ghẹ wẹ ọkpa emwi ne sunu da. Ẹ u fo mwa gbọn nian. Ọ ka vbe sunu de yi, ọ wẹ ye gbe uwẹ. Wa vbe take care vbene u vbe miẹn wọn. Kọ, ẹ gie ekhue mu wẹ wọn. Wẹ ne wa vbe nẹ mwẹ wẹ. Kọ, ẹ gie ekhue mu wẹ mọ. Wa ẹko. Kpolo mwẹ rrie na, ya miẹn yi. Ṣé mwẹ rre odọ, ima onian ẹmwẹ ne a ta. Ṣé rre odọ, ma onian ẹmwẹ ne a ta. Wo vbe khin na? Ẹni kpolo ẹgbẹ. Wa kpolo mwẹ de, te gun gbẹkhu. Ọ khin. Ko, wẹ zi egbe ne, u lẹ nọ a? Ẹni kpolo ẹgbẹ. deghẹ na wẹ mẹ nọ sunu na. Ẹdẹki, ọ wa khian ne ọ dee. Iye, emianmwẹ dan, emianmwẹ na wa vbe ẹvbo. Ẹdẹki mu a die ẹvbo na. Iye Osanobua, vbe a na miẹn wẹ iwinna rre fuẹ vbe egbe, wẹ i kan wẹ kan Ẹdẹki na? Eh? Ọni ọ si ẹre ne uwẹ na wa kpọnmwẹ imẹ dee, ne I na te mu ugbẹn khu. Ude yi o, egbe ọ na miẹn. Ah, ah. Ẹ i ma vbe ọ gba nẹ. Mẹ gha ta nẹ te uwẹ gha guan yọ nian. Ọkpa na. Ha? Mẹ mẹ ne emwi na gbe uwẹ egbe, emwi gbe uwẹ egbe. Emwi gbe uwẹ egbe. Awọ ka lotu ọ ima wẹ ọ dee. Wẹ ghe, do uwẹ ma danmwehọ, u ma emwi ne a ya kha, ọmwa ne ọ dee. Ma miẹn emwi ne ima na sẹ owa ghẹ ni na, ka lotu ọ ima nọ. Yẹn ọ kha yan ima, ne ima na sẹ evba, rhie ọna mẹ, rhie ọna mẹ, wẹ ọ gua gie uhunmwu kakabọ. A wẹ ne u sa mẹ ni, ka wọn nẹ vbọ. Wẹ ma suẹn dee nẹ. Wẹ ma mu emianmwẹ ni nẹ ra? A? Ọ sẹ emianmwẹ ni na wẹ gbe nẹ. Ekele oghe. Vbe a gha ru na? Osanobua mwẹ wa emwi dan o, i? Ẹ oghe. A gele vbe wẹ do ghe, emianmwẹ dan ni khin. I? Mudia, ọ wa khian ru nian. Ẹmwẹ na wẹ, vbene ima wa wẹ, a wa biẹ egbe nẹ, a wa biẹ egbe nẹ, a ghi yo wa re, a ghi yo wa re, yeye, a ghi ye evba, rhunmwuda, a gha ye evba. Emwi ne a gha khẹ ma, ẹ i ma miẹn evba. A wa oghe. Jọnti ma ni, kẹ ma wa miẹn egbe. A wẹ wan vbe egbe o. Egbe keke, ọ wa wọ mwẹ. Ọ zẹ wẹ mudia, mudia, mudia. Ọ wa te ghe nian. Ọ zẹ wẹ mudia, mudia. Goi, mẹ de vbe egbe. Emianmwẹ ni nian. Ọ khian vbe gha wa mu eso owa vbenian na. Iye mwẹ, ọ khu mwẹ khuẹ. Ẹ kue yeye. I sẹtin o. A wa gba egbe. Hey! Iye Osanobua ya wa ru. U miẹn vbe ọfọ ma yan mwẹ hẹ, emianmwẹ na ma, emianmwẹ na wa vbe ẹvbo. Ẹ nọ, a biẹ egbe nẹ, a biẹ egbe. Ọni vbe sẹ nuẹn. Ah, ah. Ọ vbe sẹ nuẹn, ọse mwẹ, u ni yẹn rre egbe. Iwinna rre izabọ, ẹ a mu ẹyan, ẹ mu ẹyan hun, wa mu ẹyan, ọ bu ẹyan fua. Ọni ọse nuẹn na wa kpọnmwẹ imẹ de vbe odẹ ya te sun vbe ẹkhu. Ẹ dẹgbe danmwẹ egbe uẹ ghe, eni ya khuẹn emwi. Ah, ah. La khian ghi mama levbe, mama levbe a khian nu rri. Ẹdẹki de ye otọ. Iye vbe bọ ọdiọn na tuan. Vbe ọwọ na, iye vbe bọ ọdiọn. Wa ma ghi gbinna, ẹ ya na i kha ghẹ ghẹ. Ọ, katikati, ọ gha vbe nian na. Ọ gha vbe nian na. U khian gbinna, gbinna na, gbinna. Ọmwa ne a wu ye obọ gualọ. Ọ na vbe guan. Emwa je, deghẹ ne I na khọ nọ. Wẹ ne ọ ye vbe pork meat na. Ko wẹ ne ọ ye vbe ne ọmwa na ka wu na. Ọ ma ya wu ba ẹ. A ma nọ sa shu ẹ, ẹ ya shu ẹ vbe na. Ọ ma ba shi ẹ. Ọ wẹ deghẹ ne I na khọ nọ. Wẹ. Wẹ na wa shi ẹ. Ewu ẹ dẹ mu. Ti ẹ ya gba. Iye vbe bọ ọdọ na tua nẹ. Iye mẹ dẹ ni a ṣe. A vbe fu efu. Uwa, uwa lọmwa, ọ wa gua nian, ọ wa gua nian. Ẹghẹ ne I na gha bu uwẹ ọdẹ zẹ vbe iye, u na, emiẹtẹn mwẹ ma ghi rhuan owa na, u ma ghi die owa ya. Gu mwẹ tama wẹ. I ma ho ne I dẹgbe miẹn wẹ miẹn Ẹdẹki. Rhunmwuda emwi ne ọ wẹ nene, iran owọ vbe ru wẹ. Iran owọ ẹse kha dee. Du emwi ne I kha, ọ ka wẹ ghun. Ye, wo ye ẹmwẹ ne u khare, sokpan I ma emwi ne ọ sẹ ne I ya na do a ye vbe iran na, rhunmwuda ẹre ọ sẹ mwẹ ka ye, eh? Ẹre ọ ka ye, ọ ma wọ na emwi, ọ ma wẹ. Ẹhẹn, ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ gu uwa kpata, ọ na gu uwa kpata vbe wẹ, afianma ne wẹ ọ gbe. Ugbẹn vbe ọ wẹ iran ogia gbe, ọ gbe ne ọ rre ke ọ gbe ne ọ keke ode, ọ ya gbe ne ọ ya gbe ne ọ gbe ne ọ sẹ ọre nian. Emwi ne I wa rẹn vbọ, owa ne uwa dia na, gie wa gua. Du emwi ne I khare. Kemwi kemwi ne ọ gha ya mwẹ yin odẹ wẹ rre, Osa ne erha mwẹ, u mwẹ rẹn efua, Baba o, kemwi kemwi ne ọ gha ya mwẹ yin odẹ wẹ rre, Osa ne erha mwẹ, u mwẹ rẹn efua. Ẹdẹki diguẹ gia lero. Jesu, Jesu ne Ovie, Baba, ye, Osanobua wẹ ne I khama ruẹ, ẹ na ma na erhunmwu ruẹ, iran mu egbe ra. Emwi ya fẹ, Jesu vbe igho vba emwi ne ọ ya dee, ọ wẹ iran mu ẹse ukpo rre. Jesu ẹse. Hallelujah. Eni Jesu. Eni Jesu. Baba ma rre nian. Ọmọ ukọ sẹlẹ kẹ ima khin, la ọmọ ya bi ima. Owa na, ọghe mwẹ. I ra te bọ nọ kpẹẹ, sokpan amẹ wa rrọọ ni. Wa rrọọ, ẹ te winna vbọ. Vbene uyun wa rre na nian, iro ni wa mu owa na wa sẹ odukhun. Igho rrọọ, ghẹ ru nẹ, ya ke nọ la, wa dẹ ọmwa na bẹghe. Ẹhẹn. Ọ na la isẹ ọghẹdẹ ni, eke na vbe na ni ye ke ọghẹdẹ ni. Eke ne ọghẹdẹ ni wa ye. Ẹhẹn. Ọ i la. Na ka sẹ a na. Na keke sẹ ni wẹ wẹ odọ. Ọ na i do la vberriọ na. Ọ na, ẹhẹn, bẹ ọghẹdẹ ne wa de gu ni. Ọghẹdẹ ni. Ẹhẹn, ne ọ bun ni odọ. Asẹ zieran ni. Ẹhẹn, asẹ, agbe asẹ na ni odọ. Ọghẹdẹ ne wa ghe. Nọ ẹran nọ ni ye. Ẹhẹn, ọ na do la. Ọghẹdẹ na, ọ wọ ghi ma khian na. U kha rhe bi ne ọ wan wa tie ne wẹ. U wa khuẹn yẹn, ne a tie wẹ do balọ wa khuẹn ne ima. Baba ma tie wẹ nian, ma mu wẹ guẹ ẹdẹ ni. Baba, kemwi kemwi ne gha isi yọ egbe. Obalọ, oyanghan, ukpokpo, Baba, eni wẹ ma ya rre. Ma wẹ ne Jesu ne u mu ẹse ufo mwẹ. Isẹ. Ma wẹ ne Jesu ne u mu ẹse ufo mwẹ. Isẹ. Baba, vbene I rhie obọ yọ egbe, emianmwẹ ni, eke ne ọ ke dee, ma sua gie ne ọmwa nọ khin. Isẹ. Ma sua gie ọmwa nọ khin. Isẹ. Ọmwa ne ọ i si emianmwẹ ni yọ egbe, Baba. Gie emianmwẹ ni a rrie eke ne ọ ke dee. Isẹ. Eni Jesu. Epa wẹ rhie igho rre. Epa wẹ rhie igho rre. Ẹ ni rhie igho nu ọmọ na wẹ. Epa wẹ a wa rhie igho ni mẹ baba na. Ọ sẹ. Epa rre vbe a ku ẹmẹ gbọn ẹre. Ihan, ama. Epa rhie igho rre. Ihan. Ah, epa. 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 Ọ̀rọ̀ wa ya sakọn. Wa kunu gbe kan. Owẹn ne ọ rhie oko, owẹn ne ọ koko dee. Ẹmwẹ dẹki, ẹ i do mu ye obọ o. Owa mwẹ yo, I ma koro ne ọ sẹ ugbẹn ẹre. Ikọn ne ọ do a mu otọ mwẹ, ẹ i khama ẹre na wẹ ne iran ghi mu iko vba, ọ na gha yin ye uhunmwu. Ọ na gha rhovbiẹ mwẹ vbene a rhovbiẹ ọmọmọ. I ke do wan sẹ vberriọ na, I ma gbe ne I wan rẹn ne I ka mwẹ ẹvbo na dẹ. Wa ghi ya gbe o. Ke ẹdẹ nẹ kpa, emianmwẹ ne a na dee, ọ wa gie a khuọnmwi o. Ne emwi etẹn mwẹ gha rhuan khian, keke ne ọ rhie a ye vbe, ne ọ rhie a la vbe ẹvbo na. Emianmwẹ na wakha ne vbe akhuẹ na wakha vbe unu ọmwa, ọ wa gie a khuọnmwi o. Wa ya gbe. Epa, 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 iye, iye. Ye, Osanobua wẹ ne I khama ruẹ wẹ, rẹn mu owẹ gberra nẹ. Wẹ, kọmwakọmwa ne ọ i si emwi ni, wa rẹn ọre, Osa ye ma. Ọ khẹke ne Ẹdẹki ne ọ fi unu mwẹ werriẹ, u vbe a guan guan sa Ẹdẹki fi werriẹ, wọn. Ẹdagbọn wẹ ne Osa. Avbe uyinmwẹ ni iruẹ, iruẹ, ma khẹke wọn. Ẹhẹn, Jesu wẹ irẹn miẹn wẹ yi nẹ. Ye, wa vbe a Jesu vbe mu ẹre. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, Jesu wẹ sẹ. Kọ wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya do kpa. Kọ wẹ sẹ.